Numukobwa asanzwe yambika abantu ari umusiriste donc yambika abantu adandaza impuzu ndiko ndondera CIZA. Yes bakunzi ba TV yambitse CIZA la comédie mwese muzi mu mafilm rero yaramwambitse impuzu nkigaza muri amafaranga yiyo mumva ko yambika abantu mbe bugikorera he dada nkora muri Partage. None se tayagwa bigenda gute ko nze kuzana amakamera asha namwe muramfasha nari muzo muhari muramfasha turafata amashati kwe avyo gufyina amubonye ako ne yicaye rumenga nta na kimwe yagiriza nari hamera y'abandi mugombye kumaramariza mu bantu wangu kumaramariza mu bantu netunde tuzaga basha n'ibyo bintu kumaramariza ashaka amera yiwe cyangwa basa gusubiza umuzuzi wawe impuzu amaranye iminsi no ndazakira ho ntiyo bari business bisanzwe yarasanzwe ari umukiriya wiwanje yaza agatora impuzu ashatse nawe yotwara n'izi miliyoni kwanavuga ati ni umuntu wanje kuva kera yama ndiha rero ibintu byamufasha ubu nivyo ntazi umva jewe no mudemu yaga impuzu nazitoye mugabo twari dufitaniye urukundo harira sa no kuri harira unaho twari dusanzwe dukundanye kimwe ahubwo hari ikosa twagiraniye nijya atinya kuvuga niyo mpamvu ari karanyishuza rero umviriza niba ukundanye n'umuhungu sawa ahasigaye akagufatira mu makosa pana gutufata ibintu mwahanye abari byo cyuzana mu muntu uzeye ngo uje kumwishuza si vyiza nabiguhaye kado urukundo n'akazi barabivanga kandi bonyine nitereza kubivuga ko turakundanye nta n'abantu bari babizi umuntu yarabizi ko dufitanye ide ni we ninde CIZA TV ho kunzi ba TV je manza nkiriza amazingo imisi yose. Oh yes, hello guys bakunzi ba CIZA TV reka ndabaramutse cyane mu byibero byanyu. Rambwiye ati mwaramutse namwiriwe vayi naho herereye canke vayi peut-être niro. Kuri mikoro muri kumwe na Mili Fifi nko mubibona inyuma kamera ni YZ. Rero mise mumbona simba ndije nyene peut-être abari kibazo canke mbandi kumwe n'umutumire. Rero musumutumire ariko numukobwa asanzwe yambika abantu ari umusiriste donc yambika abantu adandaza impuzu. Afise ikibazo rero ingenda mbanza ndamwakire hama yongera bidondore avuge na probleme yiwe afise avuge nico umuntu yamufasha ni sawa ego ni sawa ramutse abakunzi ba CIZA TV abakunzi ba CIZA TV murakomeye muraho ndabaramukije cyane amuherereye hose ni bidondore nitwa Gitegetse Armand nkaba nzi cyane kuri Armand style ko niko kazi kanje ka misi yose naje kurondera umvukanyi mubona kubera ikibazo mfise nambitse umuntu none ntiyandishe batubwiye ahantu atumbere niyo two ndamusabye aje kumfasha kumuronde yes ariko urkurondera mu wabwisima agenda mubwira abwira umuntu ko ararondera nuko byagenze hama cyo tugenda kuraba umuntu ndiko ndondera CIZA. Oh yes bakunzi ba TV yambitse CIZA la comédie mwese muzi mu mafilm rero yaramwambitse impuzu nkigaza muri amafaranga yiyo mumva ko yambika abantu mbe bugikorera he dada nkora muri Partage 160 ego bon tugende tuwe gutakaza umwanya ntitunamubure peut-être turashobora kumubona none se tayagwa bigenda gute ko nze kuzana amakamera asha namwe muramfasha nari muzo muhari muramfasha turafata amashati kwe avyo gufyina yes cameraman dukoresha umwanya ntitubabe tunamubura mbe wavuze n'urupangu canke naha ni hagati ya habiri sinzi neza ya tubanze tubaze ngaha kumenga wavuze ngo barakora kina filme bari muri tournage n'umuntu anyandikiye ambwiye ati ngo murabe CIZA aho umurondereye umubura ari muri tournage quelque part nga oh sawa cameraman koresha time nagiye n'umuntu adukwirikira bon none se nitwamubura dada bije bigenda gute
nshobora kumubura umuntu antelefone kuri telefone ambwira ati ingo ndakubwira ndakwereka ahantu hari niwe yampaye adresse haje cyenda ku gusa nimugwane asha bibaye ngo baturagwana basha idumva ninuze amubonye ako ne yicaye rumenga nta na kimwe yagiriza CIZA mede bon murakomeye man nibiki ni sawa ni sawa je ndakomeye nibiki niko yitangaza nibiki jewe abuza yari kinga nende akubwiye ko ndinga banzura mutse bakunzi ba Isaac TV kwanje toka we mani zimye yo kamera banzimye yo kamera zimya nkande we kade mutugira indero man dada hinge CIZA uyu yaturondeye rero afise mufitanye ikibazo hinga kubwira ibimuzanye hama oya umviriza ikibazo dufitaniye twari kugikora twari kukivugana turi babiri mugabo mu gishingo arinze azana abana kurondereye kubera ko utigeze witaba kubera ko utigeze witaba ubu niho ubona ko twacha tubivugana turi babiri nabahamagaye ko yandazi n'ubundi ntwari kunyitaba ushaka iki none amahera yanje ndafite amahera uravyibagiye none urozona kwambika kuri gusa rero ndi pam Okay, nimba mushaka ko tuganira reka abantu basi tuganira nimba mwashatse ivyo siko bija ku mugaragaro so dushobore kuvugana sawa naci ngo tunguruze ama tugende tubwire bakunzi ba Isaac TV mama aramutwanje kabisa sister naje tubandanye tuganira mu mwanya sivyo ko bariko barampamagara manje gukina ntidutevya bariko barampamagara ariko tugende rero ntidutevya none bagwamagara kubera nje kuraba oyo CIZA umviriza CIZA twe umva umukobwa je yandonde rero nyimba umuha amahera yiwe akagenda nimba bigenda gute sinzi kubigenda akano kademu tura kade gutansanze muhira gutansanze muhira tukavuga umva rega sumufyina siko ndafyina oya nubwo utari kurafyina mugabo ari kunsanga muhira nakurondeye kangahe je nibaza ko animuza aca bahahandi nibaza ko wimuza basha none nuko muramu munyenga wo kutambuka nibi CIZA tubwire bigende gute basa amahera assista iko pana ko busari assista ngoreka kubusarisha raza incuro nakurondeye sawa kubera utaje tuvugane muhira none muhira no hati muhiri wanyu maze kuza incuro zingane barakubwira ko sigaye ntondaho nkutonda ukaza mugabo ari kunsanga muhira rego kusanga muhira ndagukuye hehe ko no ngaha anye ntanzi kwenda gutoye ariko hari umuntu yansinyaye nari naratangirije hama rero ndumva ni birebire kabisa nari amahera y'abandi mugombye kumaramariza mu bantu wangu kukumaramariza mu bantu none tunde tuzaga basha none ibyo bintu kukumaramaza ashaka amahera yiwe cyangwa basa gusubiza umuzuzi wawe impuzu amaranye iminsi ndazakira aho ntiyo bari business amaneza amahera hama nakubwira ukuntu byagenze hanyuma nayo ndaza kuvuga ivyo wanje ndumva ni birebire byagenze gute ubwira umuherezi no ubwira umuherezi deni hama nta iki gihe cyose ntabarakuriha misanzwe yarasanzwe ari umukiriya wiwanje yaza agatora impunzi ashatse nawe yatwara n'izi miliyoni kanavuga ati ni umuntu wanje kuva kera yama ndiha rero ibintu byamufasha ubu nivyo ntazi rero asha mumfashe je simva ngata amemera yanje CIZA na byagenze gute umva jewe no mudemu yega impuzu nazitoye mugabo twari dufitanye urukundo harira sa none ko harira ubunaho twari dusanzwe dukundanye kimwe ahubwo hari ikosa twagiraniye nijya atinya kuvuga niyo mpamvu ariko aranyishuza rero umviriza niba ukundanye n'umuhungu sawa ahasigaye akagufatira mu makosa pana gute ufata ibintu mwahanye aba ari byo cyuzana mu muntu uzeye ngo uje kumwishuza si vyiza nabiguhaye kado urukundo n'akazi barabivanga kandi yonyine ntereza kubivuga ko turakundanye nta n'abantu bari babizi umuntu yarabizi ko dufitanye ideni we nini none iyo ni business none ndacangirana noca ndayaheba umviriza nimba urukundo ruhagaze sawa si ngombwa wishyuza ivy'umuntu wamuhaye
ivyo vy'amadeni n'ivyo wawe mu gishingo wemeye kunyambika uzi ko nkunda sawa ukavuga ati sheri wowe ukeneye kabegwa gute ushobora kuza kumwishuza kandi ivyo wamwambitse aho ntumbeshe narigeze ndakubwira ngo ndaziguhaye kubera usheri wanje naziguhaye nk'umukiriya asanzwe reka kuvanga ibintu ivyo vy'inkundo nta n'umuntu yarabizi kandi nta n'ivyo ari kuzana ngaha aha tuba twishuzanya amahera gusa umviriza ivyo vy'amafaranga n'ivyo wawe kimwe niba ushaka ko dusubira mu rukundo sawa ntushobora kuzana televiziyo uriko uranyumva neza niba ushaka ko dusubira mu rukundo nagusavye dusubire ushaka ikire shaka amahera yanje nta mafaranga afise genda witware undi munsi uzora nzananye n'abapolisi nyamba no munsi ubonye tuzananye na TV ubaza yuko ari ibintu bisanzwe reka nze kuzana ikambi y'abapolisi umukobwa we CIZA amahera abandi umukobwa wanje yashavuye rega mimi umva uno mukobwa afise ikibazo umva yarwaye mu mutwe sindavuga ko agwaye mu mutwe reka kuduteranya kuko niberere yaze ubundi hari ikintu twari bwapfa ariko atari rirya kosa nyene muge kutinya kurivuga mu bisanzwe ni jya mbenda kwambize nta rutora impuzu kaziriya urumva n'ubundi aguma avuga yuko nahora ndamushorera sawa ariko ikibazo kimwe aho kiri yase kuvuga ikosa yakoze kugira ngo birinde bigere no hose basi CIZA iryo kosa yakoze ni nyabaki rituma basi byatumye mushwana iryo ikosa za kurivugira ngaha niyemera amahera yanje hanyuma yame nta kosa za kuvugira ngaha bivugira imbere yakemera kubera iki oya mugihe wemeye kumaramaza mu bantu reka nanje ndabivuge haje ibintu byo kwihorana kandi bijya ntaho bihuriye n'akazi ntaho bihuriye n'akazi ivy'inkundo n'akazi ntaho bihuriye none wumva ivyo bikenewe ko bivugwa ngaha bakunzi baza active ndumva urukundo rurasaze n'akazi kabandi CIZA pana franga za watu ni pane franga za nini umukobwa yaranyambitse kubera yarankunda sawa rero mu gishingo yarankunda nkamufatira mu ikosa agacaza kuvuga ngo ndamuriha amafaranga reka tubishyire ku kabati uravyemera cyaye turaza kumvikana ndakubajije tubishyire ku kabati cyaye turaza kumvikana ndaguhamagara ibintu by'urukundo naguhamagariye jewe wajambwiye kuje kwishyuza amafaranga yawe kusanzwe wambika abantu yakubeshe ndeko biri kari karanka ko ndabivuga abivuge cyane abivuge mugaje numva bitajanye nebirakenewe kubivuga wewe ahubwo shyanga amahera yanje hamaje nibandanyirize izo z'inkundo naho nzorondera abandi abahungu baruzuye sawa rero aho ndashaka ko tubishyira ngaho kuko na Mimi arakuze ashobora kuvuga ati okay byagenze uko nuko ndabona ko no bahanura mugabo mu gishingo wase yuko ndabishyira ku mugaragaro bisigura ngo nta deni ndagufitiye yego ndena rifitiye y'impuzu naguhaye impuzu naguhaye biciye kuki impuzu none uje kugira shopping no kwankira ngo ni kwa dukundane umuntu aje kugira shopping ntumuha ndamuha kandi yarasanga ari umukiriya wanje yamayashoreye akandiha ikibazo kimwe ubundi kugira ngo izo mpuzu ndazambare wewe sivyo kugira ndazambare vyagenze gute pana kwitiranya ibintu sawa iyo umuntu urabona Mimi iyo mvuze ati sheri nabonye impuzu zikubereye uzoze ndazikwambike sawa no kuvuga ngo sheri umva uzoze ushorere biratandukanye rero mu gishingo yarinze mpamagara akavuga ati izi mpuzu zirakubereye zitware musanzwe mukundanye Mimi wowe garuka kuri oya sino ahubwo gusa kimwe nuko yatse ko ndabivuga nariko bivuga hasigaye abariko baratwumviriza bakanaducira n'urubanza none nakubwiye ati izi mpuzu zokubera none zo mubera bisigura kaza kusigurana nkuko nawe no kurungikira inbox ati nazanye agastire ko kubera umva basi nimba waje gusaba imbabazi mbwira ko wasavye imbabazi ahasigaye urukundo rubandanye uruke kwitwaza ivyo jewe urukundo ivy'imbabazi bizoba mu nyuma amahera yanje ndayafisa mu bintu reka rero tubireke Mimi je nta kindi kintu numva norenzako none dadangire gute dutahe cyane amahera yanje ibiki kandi none nta mpuzu naguhaye urazihariye ntazo wambaye none mpaririza hata mpuzu naguhaye basi tumubwize ukuri je nahirike ucagurande ndabimenye ureke kwitwaza ivyo vy'amafaranga mbwize ukuri kuko ureke kugumu ubihishahisha sinabasanze muri kumwe na Eric woharira none turi kumwe waciye wibwiriye waciye wibwiriye je nakubwiye yuko je nakuvanga jewe kandi ivyo wibariye nize nibariye reka ndakubaza ikibazo kimwe ubundi umukobwa urinze umusanga mu nzu y'umuhungu uwo muhungu atari kimuga wavuga kweri ko umukobwa wamwizera
bon biragoye gusa umwanya yavuze ko atavye urukundo ari umusiribateri nkuko wewe ndi umusiribateri sawa uraje muhira turaganiriye ndasanze mu nzu nyene ku gitanda mwicaye ariho mwicaye urumva muri mahabati sivyo ugasigura yuko ataco muzinanyeko wesha gusa CIZA je nk'umujournaliste ndabashira urubanza sivyo kandi vraiment umva ndarusha n'imanza zanyu wovuga ngo umwishize impunzu CIZA nakavuga ko wamwambitse kubera umukunda ngo nimbuje gusaba ngo nimbuje kumusaba ikigongwe canke nimbuza y'inzo mpuzu ngo abimenye ngo umusaba ikigongwe ngo avyumve canke abishire ku mugaragaro ne tugenze gutega garment de style je musanzwe ico nkeneye n'amahera ivyo bintu byose bikaranyanigiriza niremeye ntanya ego nagiye kwa Eric none ugiye kwa umuhungu afise chambrete gusa woca wicara he hari ibintu yadusanzemo sari nicaye mu chambre gusa wesinasinze muri ko ndagukubita sinasinze muri ko murasomana wewe jewe urafise cyabona uratinya imana mbari uratinya imana sinasinze muri ko murasomana wewe reka kumaramara ku mahera yanje zana amahera pana byo ngo twariko turasomana na Eric nimba wandushe vuga ati narakurushe mugapana kwitwaza ivyo jewe mpamahera hanyuma ibindi bivugana mu nyuma amafaranga afise kandi abo nahejeje nta mafaranga afise kandi abo kagahenda kanka mu buzima Armand Steve bariko dukurikirana abakunzi ba activity manza nkiriza amazingoro imisi yose agufite amafaranga ngahe yose twumve basizo mpuzu zawe ukuntu bimeze agufite yangahe yaja irumva havanga ngo namubwiye ngo impuzu amubera yaje nk'uri je kurangura ahubwo ngarabi mufise amenyo shavu numva none ufise shavu cyo vuga nk'umenga amenyo yaheze mu mukanwa urumva wayahongwe ni wayahongoye cyangwa utinya ko mvuga ibyo ufite ukenera ingana nibivuze je birankanga Armand tubwira amafaranga agufitiye nimba base hari uwo muntu yamurihira nimba ari umuntu yamuterera nimba kwa ruje nta muntu ushaka kanterera sawa nje ntadenda mufitiye uruhigiro rurahindukiye wavuze ko agufitiye deri unana amahera agufitiye niba ari deri ndamufitiye gwa rukundo twari dufitani umva nta mpuzu naguhaye wewe impuzu zigwa mu masisa amera gacambwe uko atazazi ivyo wumva ari biki bakunzi ba activity nuko kibari ibintu biraraniye kugura CIZA urafise deni nta deri mufitiye cyana denda mufitiye agufitiye amana amahera agufitiye arayamfitiye nyene alors none wewe wabutota amafaranga mufitiye tubandanye ikiganiro cyane itahire bigende gute baga bumviriza akademu twaye dukundanye rero mureke kuvanga ivyo by'amadeni je nadeni nshobora kumuriha Armand umbise amafaranga ntashaka guhera ahubwo seri niba umviriza bebe urazi ko nkunda ndagukunda mugabe ibyo gukunda n'amafaranga ntibijyana umva bebe umviriza tekereza tekana sawa ibyo nshaka kubimbwira ntabyo gutekereza ngaho onye urabona ikintu kizokurikira abajournaliste ntubanze nzozana igipolisi ngana nishatse kukwereka yuko nagukunze kandi je nta n'umwana mu banzuze noneho nzozana pick up yuzuye reke hora cyankunda banzu ubwira uracyankunda none kugukunda biravanze n'akazi banzu nyishure uracyankunda je sinigeze ndakwanga urabizi cameraman umva nimba tigezanya nka rero kata kamera hama turaza kuyivugana sivyo bebe Armand je ndashobora kuge byase je ndashanda n'igipolisi turaza kuvugana bebe yego byase muganza kata kamera ariko kata kamera turiganira n'umugore wanje reka amane n'umushire wanje uyu ndagusize ngaha rero mane umushire wawe nimugende ivyo umugore n'umugabo biherera mu nzu cameraman twigire nimugende oh la la Para mushinga para muvuga mama zose urabikwiye para mushinga para muvuga mama zose urabikwiye CIZA TV. Oh.